One mic. Ishi Phungyo Church Vacation Bible School haophokta aja ishina khanaowa zimiksho nei. Chieina VBS na maram thāda Sunday School maleimara, kala ngazinwui khokharum hi yaruili Proho Varena ishi sātangwui gospel service la ngarummi khavai jihaokada, aja mirinwui khokharumla maleimara. Chieina chi yaruili theikhangasakna. Mangkhap Hunrunwui Hanglungnaona tarik makakmiranga kha sāngarānda ngarānpai khavai jihaokada Mangkhapli ngahānki kajila khokharum laa number 270, 270 hi ngahānra. Chieina ajawui Mangkhap hiva tang kachivana participate sāmisesa, rākada khaibingna khangthong milaga hi ithum ringkaphā eina mayonlumsa kaji hi yaruili chitheikhamina. Ningshilākra. Amanglana kachotwui heithei chi theida ningyāng ungra, iwui khangarong raona awui awor eina kachungkhali khamashungli shānsangra, kala athumwui khayon khamāng ana phungra. Rākazipkahai ringkhaling thor hili rākahai saikorali Khristawui mingli salam kasā ngasoda, aja hi tang 9li VBS sāda khaleina, chieina program hi Sunday School department singrāda khalei sāna, theme na We Champions Winning with God, the 1 John 5:4 li ngasunlaga sāda khalei sāna. Ara aja ngathorwui program hi malon malon eina zatkhavai ina ya, theimikei, haokaphok laali carol number 45, kala haokaphok seihā Puilumla Leisangphi Raikhana sāmira, kala aja ithumli ngathor pao phākharāmiki kaji hi Worthemmi Luikham ana kharāmira. Ithum saikorana ara khayākashi eina nganingda, carol number 45 hi ishi choir na thānda sāngarumsa. saikora pammihaosa. Seihā sāsa. Leikashi khavātla khaleiya Kasā Avā Varivara, thuikahaiya hapta nawui leikashiwui alungli ithumli chingri naomi kahai chiwui vang nali ningshina ko. Aja Sunday zimiksho ithumli ngasāmkhui khavai, nali khorum khavai atam samphang khangasakwui vangla nali ningshida masot leikashida lei ko. Ithumwui wuklung nali horsangda, nawui manglā china rāchipemlida, na kazangwui alungli mapung phā kahaiya khokharum pung atam ngasāngasakmilu. Arui ngathorwui angarān angayei sākahaiwui alungli sharuk phikida leida khalei avāvawui tungli nana ngasonmilu, nana ngachonmilu. Kala matailāk eina nawui khangayei tui shākhi sākida leida khalei awui tunglila nana pangshap sangmilu. Ngaruirik nana matuishoksa khangai apong chili matuishokshap khavai nana pangshap sangmilu. Ara, program saikora hi nawui pāngyali horsanghaowa. Nana rāzangda, chingri haophokda pachang sangmilu da, reikhamataiya Proho Jishu Khrista nawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Prohowui atamli, Prohowui apamli rāpamkahaiya manglā saikorali, Hallelujah. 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 Ithum saikora, ithumli khangarāda rāpam khangasaka awui khon nganākhuida hanung atam sāsa kaji hi samkhangarok katuili, yaruili chi hāngphun khangai kasāna. Arui ngathor ithumli paokaphā khuirāmikida khalei hi Achei Wothemmina. A hi iramli pamda leilaga youth wui director akha sāsāya. Varena kaho leihaoda stage shongshok hailaga awui lairik tamkidi tamkhuilaga missionary la akha sāda, a missionary otla sāya. Kala minister akha sāda Burmese binglila otsak ngarumlaga, chithāda rālaga, aruihon hi a hi teaming sālaga leida khaleina. Ramli leishida ayarli zatsālala, amang kong maningla, apreiva kala awui nao, Singmi apreivana, kala Tazak awui naomayarana. Ngarumda unglaga arui ngathor church na kachiham tharan, nthan tutupaina ithumli program ngarumkhami, kala preivanala, naonala, fellowship rāngarumkhami chiwui vang ringkaphā phongshokda lei. Ithum saikorawui vang sokhami sāra kaji hi shitsang jaowa. Ithum seihā sākhavai mati phangā leida lei. Ina hāngda sāhailaga mati phangā chiwui vang seihā sāhaosa, kala chi seihā sāhaipunglaga, VBS sāda khalei atam hitharan leikashiya, naongarāli yangsangmida khaleiya, naomida khaleiya bing kala ava avābingli pokhangai kala theingasakngai akha khani leihaokida, kakhane sāda chi khuikālaga, yaokhom maleithukida, yaokhom atam, yaokhom chonmeina khuida khalei hi chithāda kupsang khavai sāsa. Luishon Luisao Varena tara mathālāk eina samphangkhami chiwui vang alung zangmungda lei. Kachikathā shimkhurna lui saosanghaoda, shomsanghaoda, chiwui ningshi hanphutli khuirāhaira. Arui ngathorla luishon luisao tacham taram eina kupkasang chiwui vang eina kachikathā shimkhurna Vareli ningshi hanphutli khuirāda lei. Ithum chiwui vang ithum seihā sāngarumpai sāra. Kakhaneli ithumwui mirinli tangda khare khanao sāhaoda, kharebing china zathei sālala, mazinghai sālala, awova, avāva, gaharala maleisālala, Varena makuinen kahai masāla, lumdil eina naorākhami chiwui vang shimkhurna ningshi hanphutli khuirāda lei. Kala zatvākida khalei mirin hilila mamarei ngasakhaila, mamakui ngasakhaila, naorāmihai chithāda, nanaova milui khavai seihā sāmilu jihaokida ithum chiwuivang ithum seihā sākhavai sāra. Kala kumrākahaiya zingkum zimiksho hapta kachāngli Varivarana maraikahai masāla, nothākahai masāla, horkahai masāla, phasā phasek eina, dacham daramda, layā sāeina, nganaorāmikahai chiwuivang shimkhurna ningkashi khuirāda lei. Kala sākakhui maningla, sāmi kashapa a china kaji phaningkhuida ningkashi khami ngasoda, okthuivākida khalei zingkum atam hila, kateili mangareithuila, kha Varivarawui leikashi chili yangtitlaga, chili kangkashap khavai, shitkasang ashamabingna seihā kasāmilu da porāda leihaokida, ithum chiwuivang seihā sāra. Khamateli, maleikasāwui eina leikhangasak, miwui shimli pamkasāwui eina kachichāwui shim sākakhui, chiwui ringkaphā ningkashi hanphutli khuirāda lei. Sākakahaiya shim chiwuivang Varivarali ningkashi khami ngasoda, khamakanga shimphung sākhavai Varivarali kapo milu, kala shim chi mapishi mapamshila, dacham daram eina chingri Varena pamkhuipai khavai seihā kasāmilu, kala sākāmikahaiya shim chili chipemsang khavai darkar sāda khalei chila, shim sākāngasak kahaiya Vare a china chikhuimiki kaji sāhaokida, ali pomi khavai da shimkhur matina ithumli seihā kasā saklāk eina kaorāhaokida, ithum chiwuivang seihā sāngpai sāsa. Shākahai alung chili, hapta khangasak alung chili, kachichā wuklung einala katom kasang sāda ithum pomingarumsa. Porākahai shimkhurbing chinala arui ngathor fellowship khangarumla zangda lei. Nawui pokhangai chi nala pokhuilu, kala pomida khalei chi Varivarana lumashanmida ungshungmi khavai nala pokhuilu, kala wuklung eina nathumna chithāda seihā sāda leilaga, ina konchokta seihā sāuke, laga ithum chithāda atam chi khuikhavai sāsa. Seihā sāsa. Kazing atam chālāk eina khuirāmida, saosang ngasak kahai, shomsang ngasak kahai chiwuivang Varivara ningshilāk haira. Masaosangrangda khalei, mashomsangrangda khalei chila nana kupsangmiki kaji maningla katei maleithukida, ningshi khami ngasoda kakupsang ngasakmilu kaji hi napheizingli rāda kaphiyatna, kapona, khangkaona, kasāvaimilu. Tara samkaphang eina ngasoda, mila milaga, yangla milaga, sākhangayiya ot saikora kupsang haowada, hanphutli ningkashi khuikharā, Proho khuimida sāvaimilu, na masotla khuikhangayi china lāka. Saosang kahai chi kharngasakki kajila nana, aka akai einala, unshimui einala phārimida, mathei haoyang atam rāda, hayun kapong khayang eina kazik ngasakki kaji chila nana. Varivara, nawui leikashi mataimeida theikhuiranu, kharngasakta, hayun ungsakta, kapong khayang eina kazikkhuida, namingli masotmi kahai shāmilu, khuimilu, kala shimkhur kakahao mi kaina theida, ningkashi nawui hanphutli khuirāluishitlu. Sat kajibing china tantak taoda, shimkhur atam taoda, rida thuisālala, leida khaleiya arihā ngarāli, naongarāli, preivali, leishiyabingli, mamarei ngasakhaila, kha masaikahaiya apam chili, Proho nana nganingkhami shānkhuida, lumthil eina kumkha rāhaowada, ningkashi khuikharā Proho nana sāvaimilu. Nawui leikashi shānkhui kahai chithāda, nawui leikashi china mangareithuiranu, chi singkhuiranu, tacham taram hairanu, lumthil hairanu, mirin mapung phāranu, naming tekmatei ngasakmiluishitlu. Mi kayākhana khanangda kazāda, phasāwui kazāt, manglāwui kazāt, ningwui kazāt, kashai kashakli ngaphumhaoda nganurda khaleiwui kazāt, kala hila chila da mahāngsādala, kazāt ayur kayākha ngahāda lei, athumlila kaphaningmilu, mamalaimihaialu, manothāmihaialu, mahormihaialu, khangashei kachot eina kaphaning kaikahai maningla, kha khangashei kachot eina Proho nali ngareiungranu. Mi kachungkhana ngasheihaoda, chothaoda, khananghaoda, kazāhaoda, kathāni khalangda phāzatda khalei atam hili, Varivara nana phasā phasek eina zimiksho, hapta, kachāng, hirankha nganao rāmikahaiwui ningkashi nali khuirāda khalei khuimi phunglu. Phari khami china lāka, ngak khami china lāka, phasā phasek eina leiya sāeina okthui khangasak china lāka, na china lāka. Atamna pungna ngachei sālala, nava makhangachei alungli mashonshei eina, nganingshing eina, nawui pangshapla masuitālākla nava chithāda leisāra. Chiwui vang eina, nawui leishi khami matakhak kahai theikahai chithāda, mai makaphukhamlāk haila, kateili mayangthuihaila, leikashi akachanga makhaning chili manghomthuihaila, kha akachanga leikashi, nawui leikashi chi yangkit thuilaga, chili kangkaching kashapa shimkhur sākhavai, Prohona lumashanmilu, naming tekmateiranu. Kahao sāya, akachanga kakahao chi Prohona theiya. Sākāmiya, miwui shimli pamkasāwui eina, kachichāwui shim sākhuida, ya da phaning kasā, mik eina theingasakda, ringphālāk eina pamphok ngasak kahai chiwui vang ningshilāk haira. Khamakanga shimphung, tunghar tungli sākahai shimkhur, shimkhur kala shimphung sāranu. Proholi ngakaohaowada, Prohona nganingmihaowada, mapishi, mapamshiranu. Okathuiwui tangkhamangwui pangshap, kala hila chila da mahāngkharar pangshap, khikhana mahapkhanoranu. Khaningkahai shim chi, chipemsangkhavai, mataisangkhavai, ngarumsangkhavai da kahaoda khalei, akachanga kakahao na jiakha, akachanga kakahao katheiya Proho masāhunmihaila, peichaoda, peitingri, atangram mashungngai eina tangda, akachanga na jiakha, thanvāmi kashapa Proho nana ungshungmilu kaji hi. Proho na lāka, katei maleiluimana da, nawui pangshap chili yangkālaga, nawui naongarāna kahaoda khuirākahai chiwui vang, ithum saikorana nali chānrākahai shāmilu, machihān ngaman ngasakmilu, mamaishi ngasakmilu. Hāngshokrila katheiya, mahāngshokrila wuklung eina tangda theikazanga, kaphaning eina tangda katheiya, sāmi kashapna phuiting kahaiya, ithumli atam kachida horhai masāla, yangmi, mayonmi, nganaokhamiya, kala sākhamiya, sāshap pangshapna pemting kahai wungnao, Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. VPS sāda lei, ringphālāk eina leida lei. Aja kupsang haora, akhama mirin athum tamkhuikahai, shikhuikahai mirin alungli pheikāphok mida leida leina. A shimkhur eina nao a china tamkhuikahai, shikhuikahai chi ringkashok chitharan, katommi kashapa naongarāli yangsangkhamiya khararnao, avāvang sākhavai sāsa kaji hi saklāk eina hāngkhangaina. Hāngkhangai kachungkha khaleng chili, achon tang rāmatuikahaiya Miss Ken wui china tuipā akha hānglaga, Bible tuipam akha pālaga, i ava, avā kala khararnao san, arui ngathor rākāda lei saikorali saklāk eina khangakao chi atam chi chili tangkhavai sāka. VBS li ringphālāk eina pamhailaga, VBS wui eina shim hanungra kaji hi athum wukhananglāka kaji tui chi phaningung ngasakngai kasāna. Nawui shim pachithang ngasakngaina. Nawui nao, nawui ara, nawui azā, VBS li ringphālāk eina vailaga, VBS kuphailaga shim ungra jiakha, ngachang kachatpa chi sāngasakngaina, kha sāngasakngaipa jiakha, rāda, rātamkhuikahai chi shimkhur eina ringshok khuida khalei atamli, ili katommi kida, ina yangkākapai, chihānkapai leiya kaji khararnao san, ava avā, nao nganaoda khalei, kala yangsangmida khalei, avāvang sāngaiya kaji hi hāngkhangaina. Ara Bible pākida khaleipa hina, kha eva matamkhui mashikhuilaga, ina kathāda yangsangmiura kaji hi ngahānpai. Nana chi ngahānda leiakha, Bible tuipam hi nawui vang, iwui vang chālāk kahaiya Bible tuipamna chi hāngngaina. Job chapter 32 wui verse 8 chi pāngaina. Job chapter 32 wui verse 8. Kha sāshap pangshapwui khapsui mi akhawuili kazang manglā china ali theishingkhui khangasakna. VBS vāda ungkida khalei a china zingkumli, mi khararli, ana nganuimei sālala, ana khuiphungda ungrārāda khalei chiva, mirar eina, zingkum eina khamiya maningla, kha akachanga manglā china, Manglā Kathara china sangmikahaiya theishingkakhui china jihaokida, ina ali matammirarmana jiakha, nana ali matammirarmana jiakha, ali thānranu, ana tamchitheiranu, ithumla awui eina tamkhuilaga, ithum mangāshong vāsei kaji hi saklāk eina yaruili pongai kaji china. Maram akha khani i mahāngluiga, seihā sākhavai leida lei, arui hāngkahai chi ngasoda maram akha khani leida lei, wonda seihā sāngarumpai sāsa, seihā sāsa. Shokrāda khaleiya khanuithot kayākha china akachanga mirin chi ringkhavai, kala theishingkhuida khamashunga chili vāzangda, zimik kachāng sirā chiwui kahor chithāda, nana yarkahai chi singkhuida, horcham marikahaiya kala horching kajiya mirin chi ringkhavai, ithumli mikahaiya khamathā atam, manglāwui zatkhang, manglāwui pung, manglāwui atam chiwui vang ningshilāk haira. Zimiksho chiyākha sākharā alungli tammikhavai mila leisāngasakta, sāmikhavai mila leisāngasakta, tamkhuikhavai mila chihorāda, katongmikhavai mila leisāda, kala nana Manglā Kathara china kazat khami alungli kachichāwui kashap chieina sharukla khuilaga mapung phāngasakda khalei chiwui vang Varivara ningshilāk haira. Aja khawon kashonbingwui mirin phaningvāda, naongarāli akachanga ngarin khangasak, ngarān khami, ngaransang khami, hili langkhamei maleimana da sāda khalei hina maram sālaga, mapung phāranu jihaoda Varivara, ngazin eina tangdala khokharum maleikhavai church na tuilep khuiya. Hi nana khamayāna da shitsang chaowa. Ngazinwui khokharum maleimana china maram sālaga, kachayang kahai maningla, phaning machukkhuilaga, mi akhawui mirin semkhami kaji hili, kala mi akhali akachanga chishut khami, theikhangasak kajiwui kasak phap tāda, ili sharuk khuira da ningkāda, kachichāwui vāngarumkapai chili vāngarumkashapa mi avāva sākhavai lumashanmilu. Aja tuilep khuikida khalei atam hili, naongarābingnala akachanga tuilep khuida shim hanungranu. Shim khaung eina kaphaning kapo kaikhaiya naongarā mangasāhaila, kha i shim tharan, ina tamkhuikahai, shikhuikahai hili ringshok khavai, ili katommi kashapva leiya da ningkhanganung eina ungranu. Katommi kharar maleimana kaji atam tharanla kaphaning kaikhai maningla, Jobwui lairikli theishing kakhui alungli, Manglā Katharana phap tākhangasak lungli kapikahai tui thāda leida khalei chiwui vang makhanangla, khangashanunglaga khangachei akha khuirā khavai darkar sāda khalei chili, nana theishing kakhui mikahai chi khuiphungda, nao china, mi a china ot chi ngasāranu. Ungsā chitharan na khanganuiyana, i rarmeiya machiluila, kha akachanga theishing kakhui hiva, mirar eina, zingkum eina marāla, Varivarawui eina kharāna da mayāda, shimkhur saikorawui vang sokhami vākashunga atam pung sākhavai chi hi, Proho Jishu, nali yangkakāna, naming tekmateimeiranu. Ithumna hili layā sāeina khorumsālala, aja association wui azingli khararnao akha sāda, shimli lumdur eina avana avāna, ayina awona, kazing kapam, than kapam chithāda ithumli thanmida khaleiya ojā yaona, kashaida, chotda, khanangda, kazāda, khamā phungda leida khalei atam hili, Varivara nawui lukhamashan pheisin chili rāda, rākapona, kaphiatna, khangakaona, lumashan khami atam pung sākhavai kaji hi Varivara nali chānkharāna. Na apam kachivali leiya, na theisera, na shāmishaplāka. Varivara ungshungmilu, holu mira, phālu samphangra, shaolu shomira da ithumna nali chānkharā maningla, nali khangakao maningla, nawui eina pokakhui maningla, ithum mararphung marar kaji alungli nana theikharikta hāngkahai ungshungmilu. Ithumna vāda sheba masāmirar sālala, sheba sāmida khalei athum chili pangshapla sangmilu. Yangmida khalei athum chili laga chitheimilu. Shaida khaleiya ari arai kashak kazā china nawui sokhami rākashung sāda, Varivara mirin phasā khangachāli haimida nawui wungramli sheba sāluishitranu. Khararnao akha sāda ithumli thanluishitkhavai Varivara akashida nana khāngkathot milu kaji hi nali yangkakāna. Ithumna hili hekta ringphāda pamsālala, aja okathuiwui alungli rai sāluishitda leida khaleiya Israel eina Iran li akashida Varivara nali yangkakāna, nali chānkharāna, na chingri kahai wungnaona. Ithum nali yangkai, nali chānrai, nali poi, ithum chingri eina pingaiya. Aja Varivara, atamna pungda khuikharā alungli nana shokkhangasakna jiakha, ithumlila mayāshapkhavai pangshapla milu. Nana kapangkhui kahai, na khipākhala da chithei kahai, kala na khipākhala da chitheiluikida khaleiya Israel li Varivara na makhormihailu, manothāmihailu, yangmi, mayonmi, ngākmiluishitda mamaishingasakmilu. Saikorawui vang Proho nali chānkharāna, na ming reimeiranu. Ithumna hili pamsālala, ava maleithuda, avāva maleithuda, gara maleithuda, preiva maleithuda, khanangda khaleiya, sivada khaleiya ramei naosanwui tungli, marānaobingwui tungli, Varena khāngkhuimida makhormihaialu. Okhamili langmeida ithumna sāshok kapai leida leiakha, Proho ithumlila kashi chingmilu, nawui vang sākei. Khararnaobingna nganaokahailaga, aja imi akha ngasāhaira chiwui vang eina, khararnao san ngazanhai atam hili, mikyan mazangmikharar leida leiakha, ithum runrānei, manothāranmanei, mahorranmanei, mamalairanmanei, Vare sāmi kashapa pangshap ithumlila kasangmilu. Ithumna nali khorumei chimang mada, shongza ngakhui khavai leihaoda, kazat kakar phungvāla sāda leiakha, shaikakhanom leilākla, Vare atam pungwui alungli, nana ramphutmida ungshung vākashung sāmi khavai kaji hi saikorali ngaraichāda yangkhamiya. Mi khipāna khi sāshapra da ot mangā yeraida chiwui alungli shongza zatkhangasaka, mi khipākhali kha mayangmakhaihaila, saikorali ngaraichāda nganaokhamiya, shichinkhamiya, Jishuwui mingli seihā sānei. Amen. Arui ithumna special number wui atam leira, kala iwui thili Bible kapai hi khuirumla lumsangmi ichena pāmira. Chieina ara special number hi ithumna Viewland Sunday School Branch wui house leaders bing kala ojābingwui eina kha nganāngarumsei. ithumda arui Torahwui Bible text akhum khanina pāngarumsa. Khare sāda Genesis chapter 1, verse 28. Haokaphok akhum 1, tuizā 28. Kala Varena anili somida hānga, athei matheilu, kala mayāsanglu, okathui chipemlu, kala khamunga sālu, samudrawui khai, kazingwui vānao, kala ngalei tungli ngo kazat, manglā kapai kachivawui tungli munglu. Kakhaneli, Genesis chapter 2, verse 15. Haokaphok akhum 2, tuizā 15. Proho Varena mi chi Eden yāmgui sāmathā khavai, kala mayon khavai chili hai. Hi Varewui tui. Amen. Ithumna ara matuimana awui pamkhuikhavai, Khokharumnali Kyang number 268 hi sāngarumsa kala ajawui ishiwui matuimi Kuri Worthemli khamna awui atam chi khuira. Ithum saikorana khayākshi eina ningrāda Kyang number 268 hi ishi choir thānda sāngarumsa. Sāsā. Kharing kathara sākhavā Varivara, Proho aringthor, narao ili nana kashichinmilu. Kala nawui pao nganākhuikida leida khalei saikorawui vangla sokhami ngasāranu, Jishuwui mingli kapona. Amen. Ringkaphā, ringkharui yangthor, khokharumla zangkahai nathum saikorali, i kala ishi shimkhurwui chāram midalei. Varivarali ningshi, aja shākha aman kasak atam chikākhamiwui vang. Akhama kaho hi nawui iwui mirinli rāluini kha marāluini kha matheimana. Chi guarantee maleimana. Chieina, aja kaho hi leilaga ithum Varivarali ningshida okthuikhavai sāsa. Ishiwui Associate Pastor kala Board of Deacons bingla ningshi, nathumwui service, nathumwui leadership, church li mida khalei chiwui vang. Kala aja ithumwui khokharumli mangarumrarla leida khalei ishi pastor, ala ningshirāka. Aja ana atam hi chikākhamiwui vang hithāda khanganing samkaphangna. Achonthang a US li kāya, ini masamphangmana. Kha phone eina khani ithum shida khararchan sāi, laga ana cho, thākhanara, atam ungkhuiro, church li da hāngda aja hithāda khanganing samkaphangna. Ishi pastor li ningshiya, maraisālala, ningshi phongshokngaiya, aja awui leadership azingli church la matailāk eina renovate sāmilāk haira, ringphālāk. Kha matailāk eina iwui ringphā pava, aja ishiwui William Pettigrew Memorial Hall chi haophok haira. Chi zingkum atam kasāngwuili la haophok ko. Da Varivarali ningshilāka. Hithāda kahāng lei. Kharam katāva zatda chilala, heikara kahaina haophok da chang. Da chithākhamei eina, ishi aja foundation haophok kahai hi eina, mashoilākla, vākup kasang samphangra da shitsanga. Chieina, ithum saikora katom misersa, seihā kasā eina runo, lan eina runo, yang eina runo, sharuk khuiser khavai sāsa. Kala ina ishi pastor na hi hānghāng kajira shāhaira. Phungyo Church hiya ithum Tangkhul Baptist saikorawui church na. Kajiwui vang jilaga hi ava church na. Chieina nathum kaji kasāna, apam katei eina laowa da church hi lākakā dan kasārana. Hiwui church maningmana da makhuimi. Hili na lākada khalei hi, kangirā kahaina, lākakāna da khuingasakngai. Chieina chithāda sāda, church wui ministry lila, nathumwui sharuk la khuingasakngai. Arui ngathor iwui matuikhangai tuipong hina, ina hithāda semhailei, integration of work and faith. Ot kasā eina shitkasang khangarum kajina. Kha arui ngathor pava ina matailāk eina arui ot kasā, theology of work da ringlai. Yang, kaje Bible na ot kasāwui apong hili khi hāngngaili, kathāda hāngmeimeili da. Da hi hānglāksa jiakha mashālāk kahaiya tuipong akhana. Chieina ye detail sārāk eina mahāngvāmara, kha shimeikha, kasāsang khangaina, chiwui apongli. Varivarana lungshanmida USA li vāpamda kum 16 haorāra. Da i khavā atam chili khikha athumwui mirin kashok kazang khikha matheithangmeida mangmatoda eina khavāna. Da vāthartharlaga honda ringphālui jida. Chieina iwui ningli ina phaninga. Achālaga English poet akhana hāngkahai tui leida. "Ignorance is bliss," da chang. Mangkhama hiya ningtākhok kahai jina. Ithum mangkhama bingna ningtākhok kahai jiwo. Da sāda vāthartharlaga athumwui apam, ina khavā chi California state li khavāna. Da vālaga thāda athumwui arui Los Angeles wui ngarem, chi Hollywood Hills da kaphung, chila yaothui vā. Chieina Beverly Hills da lei. Actor actress bingna pamkhavai tangni jimu. Chila yaothui vāyang. Athumwui khamui, chang burger chi arungla sāzangda. Chila vāshāyang, oi, chila shaiphai da. Thāda ningtākhok kahai vāpamlaga ara kharei chieina, ishi seminary wui eina shimphara milu da lārā sāsi. Chieina yu to shimphara chi kayākha da yang chieina, lupā lakh akha shida chi. Laga ina khuivā pheisā chinghang phāmang. I matakhak kahai. To khipāshina shim kahokra maning china iwui chi. Athumna studio apartment hoi. Khikhavai nao, hangzākhavai, kala chili bathroom attach sāmi kajang, mahak kajina. Lupā lakh akha shikhui, shāpai pora hai. Chieina ila matakhak haowa yang, chimang maningla school fees, seminary fees la po, Chiwui eina i hi machukphok haoda, yo, ta athumwui kharing kharak hi kathāra kaji kha sāida jang, iwui ning chi ngarākhai ngasak haira ji. Kha ina khangashān atam tharan, athumwui arui culture li, American culture li, ot kasā, work, hina center na. Matailei kajina, yang, athumwui identity, athumwui values, hili tight sāser jida, ot kasā. Chieina athumva, mi samphangakha, thāda mi samphangakha, "What do you do for a living?" Na ringphai khi ot sākhala kaji hi ngahānzālāka. La atam hi pheisā kho, atam singpheiya athumva. Atamli atam sāraka. Nana minute 5, 10, 2, 3 shida ot pamli huihaosi je, nali thāda kathā taomara. China chi athumva. Ta chithāda sāda athumwui American dreams da lei. China khili hāngra jiakha, nana kachikathā background eina lāsāni kha matheina, yang. Kha nana ningrin leilaga, pangda ot sāakha, kala discipline leilaga, khamashung chi, right choices, nana kapangkhui theiakha, you can succeed in life. Na mirinli success sāpai, jida ji. Chieina chithāhaoda athumva, athumwui ot sāda khalei hi, full time hi hapta akhali pung 40. Kha athum mi kachungkha ot khani kathum sāra lei. Kachikathāna pung 50 sāra, 60, 70 kashungda ot sāda hapta akhali. Machuk yangna. Ta athumwui ot kasā chili yangakha, ithum hi ot masāmana. Ithum ot pangda kasā hi normal na da makhui jithai iwui theikhuili. Khani kathum thang ngaronda ot kachotda vāsāhaila complain sāhaowa. Ai chotnaira da jang. Chi khangachāna da makhui jidra. Kha kachikathā ram apong kateili va, ot hi pung 50, 60 kashungda ra sāngarokda khaleina. Ithumna ot makasā atam tharan, ngachang shikahai atam tharan, ithumli sākazū kachungkha lei. Ithumwui society li, shimkhurli, mirinli, church li, no. Ithumna ot masāakha production na mareipampam, productivity mareimara de. Yang, lui mavāsangakha kathāda mā hatkhui jangra. Pheipāng makhanangakha kathāda income ungzangra, maungzangpampamra de. Chieina ithumwui lan sinira sāzang sākahaowa. Kala ngachang makakha ithumwui apam kayāng khoreira makhao ngasakpamva, matharlarkhui yang, chakshi sanghaowa. Ina tharchānakha pākakhui. Arui Second World War kuphaiwui chili, Japan li hi American shipai akhana kahāng. Lai chi kuphai tharanva Japan hila athei sāmihaowa je. Yang, thāda kashak kazā zāhai nongda mareisāmanise, lai kuphaiwui chi. Kha athum hi kashak kazā zāhai mareisāla khum sārara. Athumwui shongfa chi sui jiwo, tharzai hai so. Yang, china chi katheidala athumwui miyur chi kachikathā miyur khala chi, kachang kachangda masāngra. Athum thakrak eina semkaluishitlaga, okathuili shāngmeikap kaji country akha ngasāluishithaoda chi yang, Japan miyur chi. Kachithāi kajina. Kala ithumna ngachang maka ot masāakha ithumwui social problems, ithumwui yaruili rinlila maningkachāng otra matai sanghaowa jang. Aja ina unglaga matakhak kahai khararchan akha shā jina. Zingkum 11, 12 naoshinaobing Miwui shim ashaohai sanglaga, vārilaga, vārida tukhuihaira, shokhaira da hāngda lei chi. Chi shālaga, wukhanang rākhalei. Mai okathuili, khari kasā hi apam kachivali lei ko. Chang, chipa chi ithum phap tāsa leisāra. Kha ina kathei tangda, chithāda shim shaohai kasā, shaohai sanglaga li kazatbing chi, li kasai hairabing, mi mapung phāhaibingna kasāda. Kala chikathā crime chiya, serious sārākahai crime na. Karikha khikatei tukhuiurakha, chibing chi USA kathā reba, zingkum 300 rāra jail vāzangki chi. Fine na lupā lakh 9 tharāda. Kha khikatei kathā khutlai rāra singlaga mi sākazing shokhaiakha, mirin paida jail li vāhaiki chi. Aja, chiyākha zakashi acham aram chi, ithum class 3, 4, 5 tamda khalei naoshinaobingna sāphokhaira kaji chi shālaga, wukhanang rākhalei. China kachitheiva ithumwui society hili, yang, makhamathā akha, kachungkha lāzanghaira kaji chi. Chieina ithum ningsharle. Iwui naori mashokthuiya da, miwui naori ningkhānungno, chihaiwui acham aram chi masāpaimana. Miwui nao jira, khongnainaowui nao jira, iwui naona da khuilaga, ithum saikora ot sākhangarum hi darkar sāi. VPS sāda khalei chi phārākhalei, kha chimangmana mashapmana, yang. VPS sāwui khamataiya, khareli naoshinaobing hili nganuilaga, athumli, athumwui shitkasang, yang, chiwui foundation chi phāmi zang kaji de. Bible na hāng thāda, phārilu, Varewui wungram, kala awui khamashung khangarong. Chi sākhavai hotkhanāna. Kha chi, naoshinao kachungkha, chithāda, VPS sāda zangki kaji mahutli, sharukli, hithāda ngateida masāngasakkhangai acham aram sāzatda khalei chi, chi wukhananglāka. Kala ngachang makakā ot masākhangai atam chitharan, ithumwui relationship, ithumwui khangashik khanganaila sāzipai. Ina ngashan yanglaga ithumwui apamli, kachikathā shimkhurli mi akhana drop zā, mi tharuk shinina chi mayut zā pamda khalei chungkha leida, yang. Mi akhana drop kazā, mi tharuk shinila khi khamasā, ada. Chi. Chithālaga kathāda mi akhana tuktuk ot sāzat, mi akhana pamshon shonlaga kathāda khamashit khamano khuirāpaira, leishi ngokpaira kaji relationship lila sāzatda leida. Kala avā avā kachikathāva, thāda nao nao naoda, yang, naowui naora vang nao naoda mirin atang kahaila leikap jin ithum. Da, ithum khamathuk darkar sāhaira. Yang, kha ina hili hāngngai. Thāda generally hānglu jiakha, ishi Tangkhul shanaobing songairāk khoya va. Ishi Tangkhul shanao hi yur chāthandei shanaobingli ngahiaolaga, ishi Tangkhul shanao kashungrāka. Aja ina yanglaga, manglārinli jirara, shanaona thukmeida lei ko. Yang church lākakara shanao chungmeikharda. Lairik rāra shanaona themmeida. Ot kasāra shanaona phungmeisai. Achonthang iri preinao akhana hāng. Ya, ithumva seilāk kazakzak hairi ot sākhangasak thāda ot sāzat lei ko da yang, gaharngarāna ot mukshok. Shimkhur avāngarāna tuntun shanshan ot sāzatlaga, naongarāli phāyuilaga lairik chitamda khalei kachungkha leida khalei. Kala shimkhurli khangkhui khami kachungkha shanaona sāda leida. Chieina ina kahāngna, yo, ishi Tangkhul shanao hi aman saklāk. Yang, sinari sakkhamei, hira muktarila sakmei da ina ngasotnaobinglila hāng jida. Yang, ishi mayarnaobing kachungkha ot mashokmana, Tangkhulnao. Hi ithum saklāk eina kakhui darkar sāi. Kala laa kashong, ithum ot kasāpa suida, laga lumshilao kasāpa mataikahai thāda leilei. Ithum apamli phanit phanao mayon kapam, chithādapa chili akachang neida sākapam hi kachungkha theidalei. Hi ithumwui church la zangmamamai, nang? Ithumwui church wui shongra. Youth wui, women wui, church wui, anniversary, jubilee, hi katang mangvāra. Chili ithumwui arui lan mahāngkharar horsangda khaleine. Crore, crore. Nang, saikora khamayon hi, mayonda khalei, thu kajiwui yangvākha, mayonshonda khaleine. Chili ithum atam ranu, yang ranu, saikora chikathāli horsangpamda khalei leilei. Ot kasā, ot kasāwui concept, ningchuk hi ithumna phaptāsā jiakha, hi Varivarāwui eina haophokki kajina. Arui Genesis hi Varivarāna semkahai chi khararchan mang maningmana. Kha hili ot kasā Varivarāwui khararchanna zangda lei jina. Kala Genesis mang hi maningmana, passage khangateili yangvākha Varivarā hi, arui English li metaphor da zang. Ot kasāwui, arui kathāda hāngsi kapandamlaga jaosa. Kaje Psalms 23 li Varivarāli shepherd jaokahoma da sāngaida lei dang. Jeremiah 18:6 li Varivarā hi ham kasāna, potter da sāngaida lei. Matthew 8:16 li Varivarā hi physician na, yang, ithumda doctor kazā yangkhamiya. Psalms 143 li Varivarā hi ojāna. Kala arui Philippians 1:6 thāthāli Varivarā hi ngatangkhamiyana. Kala chi rāshungda awui ngatangkhami ot chi sāfut leida. Chimang maningmana, khangatei passage zangkarkhui dang. Da ithumna khokharumla Varivarā hiya ot kasā Varivarāna jina. Chieina ana ithumli awui zakyuikhuida semkhuilaga ithumlila ot mangā, ot murut mihaina. Athang ishi Bible pāmiwui thān pāmira dang. Varivarāna, Genesis 2:15. Varivarāna Adamli garden yāmguili vāhailaga, ali Varivarāna na thāda hili ngayai pamnao, pi pamnao ro majimana. Kha English translation li thāda hāngngaida lei, "Work it and keep it," jida. Yāmgui chi ot sālaga hailu jina. Varivarāna mikumo ithumli ngakhai khangaina ot sākashap, semkashap, chi pangshap mida. Hi awui themsak hili katei khangatei khipākhana masamphang, mikumo mangli hi pangshap mi dang. Kala ana ithumli ot sākhavai, kala semshap khavai, ana ithumli apong kathum eina somi. Chikhi, Varivarāna ithumli resources shichinkhavai, yang awui ana semkahai okathui, ithumli shichinkhavai mi, thangmet awor mi, kala Varivarāna talent mi. Chi shichinlaga mikumo ithumna ot kasāna. Khiwuivang eina Varivarāna ithumli ot sāngasakngai yao? Number one li, Varivarāwui ming tekmatei khavaina. Ithumli ot sāngasakda khaleiya, Proho ming tekmatei khavaina shiko. Achonthang ishi khung atamli, arui airplane chi A380 Airbus da jang. Athumna hāngda mi 853 tongpai ji plane chi. Upstairs thāda double decker. Kahak chi khi hānglaga, mazatzanglaga airport li vāyangnaowa, yo, da hi paikashapla haknaida. Ningli phaning jin. Chieina kachangchangda zatphok haina ipreivana hānga. Ya, Varivarawui themsak hi tekhamidai. Khili da kazingramli paipaida yangda i hāng. Chieina iwui ningli, iwui message ngarān thai heng sāda lāzang kajida yang. Chi plane chi kasem mikumona kasemko. Yang. Kha chi sāshap khavai, chi pangshap chi Varivarana khamida. Chieina Bible na hānga Colossians 3:23 li, nana kasā sākhayā, whatever you do, kasā sākajiwui ningtonglāk eina ot sālu. Mikumoli sākhami maningla, Proholi sākhami thāda, da hāngda. Chieina nana khi ot sāri kha matheimana, yang? Zingphung lui vā, ot lui vā ot sāranu, lei kasāranu, office li ot kasāranu, church li ot kasāranu. Nawui ot chi, sāda khalei ot mangā chi, ningtonglāk eina sālu chi. Nana ningtonglāk eina sā atam tharan, chili Varivarana ningyāng phung. Kala mibingna yangrālaga, nawui otsak chieina Varewui ming tekmatei ngasakda jida. Hebrew tuili athumna kahāng, kathembingna kahāng, work, Genesis 2:15 li work, ot kasā da zangda khalei chi, avad ji ji. Avad kaji tui hi, sheba kasā, kala khokharumda rāchokpai shi ji. Chieina, ithumna ot sāda khalei hi, hili ithum sheba kasāwui sharuk, khokharumwui sharuk zangda lei, rāri jina ji. Yang? Kakhaneli, ot kasā hiya, Varivarana ithumli khiwuivang ot sāngasakngai khala jiakha, ot kasā hiya ithumli, ithum khalattali ningyāng phung samphang khavai Varivarana ot hi khamina ji. Ecclesiastes 2:24, 3:12 to 13, 5:18, 19, chikathā chi pākha hithāda hāngngai leida. Kajiya nana ot sālaga athei khamathei samkaphang chi shaizāda mathānlu. Kala chili ningyāng unglu, kajiya hi Varewui lemmet. Yang? Ot hi Varewui sokhamina jina. Hi nalili chotchāng khavai Varivarana otpam hi khami maningmana. Researcher akhana, ithumwui yarui lin, lansin lin hili ta mibing hi kathākha ringphālākra, ningyāng phung hi leilākra da research sāyangmi ji. Laga ana research kasā chili phākakhui chiya, mili ningyāng khangasak hi pheisāna maningmana jiko. Mi kachikathāva pheisāva kachungkha lei kaji, kha maringphā jina. Kala kachikathāna pheisā kachungkha leihaoda sākhangaingai sālaga, thāda mirin thaklāk eina kānthuihaida lei kaji. Kha mili kathāda mikumo hi hina ringphāngasaklākra da khayang tharan, ana kahāngpana, earned success, earned success. Having a responsibility and doing it well. Nawui leida khalei ot marup chi mathālāk eina kasā. Kala mathālāk eina sāda ot ungkashung atam chitharan, chili ningyāng phung ringkaphā chi lei da hāngda. Yang? Tayava hi mayāngailāka. Hina nara, inara experience la sāyangpammaila, lairik katamnaobingnara. Yang, lairik panglāk eina hotnālaga exam vāthālaga pass sākahai atam tharan, ringphāda, ningyāngungda. Lui khavānaona, lui vāsanglaga chotchāngda, vāsanghailaga akhama heithei hatkakhui atam tharan, ningyāngkhaung ringkaphā chi lei. Chieina chi. Chieina, khalattana ot sālaga, ot ungshung chili ningyāngkhaung ringkaphā lei chi. Varena somida chi, ithumva ringkaphā apam yokkhuida khaleina hāngrāksa jiakha, ithumwui climate chilila ringphārākda apam kateili compare sāyangngai kajang. Kala athum kathembingna kahāng, ithumwui apam hiya biodiversity hotspot li zanga da hāng. Kaje chi khili kahāng khala jiakha, biodiversity hotspot hiliya, ithumwui thingnā rahā, sāyur vāyur, ayur ayā kachungkha samkaphang apamna jina. Aja ishina pamda khalei apam Colorado li pamda, state la mi, USA li yang. Ta apam chi dry sāi. Ngarei chila city wui sharuk kachungkha zang jina. Chieina ishina yāmguinao sāsa, teomei kasā. Ta chi yāmgui sā chi har pongsanglaga sā kajina. Ngarei har pongsang, ngathor ngazin tara shaimilaga ringshai kaji da chi. Chimthākhala, arui makhar kajina. Kala athumwui kaphung kaphā chila lunggui kachungkha lei. Kala thingrong yur hila chungrāk eina maleimana. Ina yangakha thāda matang kathāda hi kachungda lei. Kha ithumwuili khayang chitharan chingna ayur ayā puikida ithum apamli yang. Kala ithumwui ngarei katum hi, ina chieina ngasotnaobingli hāng, ithumwui apamla ngarei tumnaida, thāda mayang thei, heikā thei chi shaiakha athā chi hordaiakha, akhar eina tangda thāda kharshok haomana chi. Chākha tum jina. Ta ithumna yāmgui, thāda feet 35 square feet sāhaira. Chili ring, hanchirai ringshaishi kaje, shimkhur akha mashairamra. Khayorla yorkhuira. Thāda ithum aring sanghaira, kupkahaina, harla machaimana, tarala machaimana, aning saksak eina, ithumwui ngarei tumhaoda, kharhaoda. Ithum chikathā apam yokkhuida khaleina. Kha chi ithum ot masāngaithuda ithumwuili food security la maleithura. No? Ithum kashang kachonla khamathāla sangngaiya, manngailāka. Kha ithumva, khi katei katā akhama, ration hi mungshi kaje, zāzākhavai maleisāmara. Ara luila mavāngairokthura, nampho sāhaira kachungkha. Yang, hithākha ithumwui yur semkapaila, ot masāngaila yur semkapaila, masāpaimana. Ithum aja ot kasā hi vātlāk haira da hāngngai. Ithumwui awo ayibing, missionaries bingna kala lairik kakapibingna, ayar mibingna kapimikahai leikapa yang, ithum hi kachikathā miyur khala da. Chili athumna hāngngaida khalei hi khamathā hāngngaida khalei khikhala jiakha, ithumwui miyur hi ot kasā panglāka da hāngmikahai leikapa. Kala honest sālāk, ningla tharlāka da yang. Chi awo ayibingli hāngngai ko chi, ithumwui awo ayingra chi chithāya da. Kha chi ithum chithāda leira, ithum ot pangda sāda leira, kala ithum ning tharlāk eina okthuida leira. Ithum aja ithumwui self reliance hi shimānhai, shimān mamānhai. Thāda machotchāngda kapai eina okthuira kaji thāda, yang ithumwui government wui scheme thāda, welfare scheme thāda hi dependent sākahai mi kachungkha leihaida. Hi kharā kashida. Achāva government na mida khalei welfare scheme kathāda hi nawui khavāt chili katom kasang sāsāsi kaje pharāk kachida chi. Kaje na mangā vāmeipai jina. Kha nana chi samphanghaowa da, na khalattawui hotkhanāra maleiluira, thāda pamhaiakha, chiva chi, nawui vang iwui vang kalā kashina, yang. Da ithum thukda machukki kaja atam leira. Paulna hānga, 2 Thessalonians 3 verse 10 li. Ot makasā mi chiya phākazāra maphāzāranu jida. He who does not work, neither shall he eat. Thessalonian Vareshiwui ngachaili kachida thāna, ya dara, Jishula laa kachi nganai rākahaina. Chithākha ot khi sāsāra khala jihaowa ji. Kha ot va masāra, phākazā va, phāzā pamkahai da ji, yang. Hina hāngda khaleiva va, nara na khalatta, na ot sāshap leiakha, hāng, na khalatta ot sālaga chieina phāzālu ji. Mili dependent masālu, mili burden masāngasaklu jida. Nara na khalattawui shairan eina zālu. Miwui shairan eina zālu majilu jina. Hi matailāk eina arui ina repeat sāluida, ot sāpaida khaleibingli jiko. Ot makasābing phāzāranu jihaoda, ot masā se kharar kasār kathunao. Pheipāng masākapai, ot masākapaibing, naoshinaobinglila apply sāsālala kajiva maningmana. Kha ot sāshapda khaleibing, chibing chiya, ichichāna ot sālaga, ichichāwui samkaphang chieina okthuilu jina, zālu jina. Ot kasā, ithum machuk yangsa. Ithum ot kayākha sāra khala. Hapta akhali na i pung kayā sākachang to. Atam leikha kashi kamachuklaga list sāshok yangra. Mai, ot pangrak eina kasā mi leikho, mareirāmana, mashimana. Kasābing honda pangrak eina sāda khaleina. Kha makasā mi kachungkha leikahaina. Iri ava ava charchan lāk sālei kapai. Yang, direct eina naongarā. Nang pong pongda khikha masāra pamlaga, chi ot makasāli hairālaga samkhor mang pamlaga, ava avali kashat tatna kharung thāda okthuida khalei kachungkha leida khaleina, yang. Chithāda chi wukhananglāka. Wukhananglāka. Ot sāphalungra. Ot masāra maokthuipaimana. Ot kasā hiya Varivarāwui ningchāngna. Shitkasang, faith. Hiwui maramli mameikhailuimara, kha kashena hāngkhangaina. Athum historians bingna kahāng, 20th century hi bloody sāmeikap kaji, ashee chungmeikapda tākahaiya century na jiwo. Lai kasāli, lai sākhangarokli, kala pangshap kasingbingna chipatlaga dictator bingna ichichāwui miyur shaothatkahai, khangnu khangshao hi kathā kharup sālaga century hi mi crore maga shi kasā, thiau, sāthathaowa stage. Thuikahai century chi yang. The 21st century hi laora chieina mi kachungkhawui ningli kakhao kathar akha laa jida, cho lārāda khalei century hiya, chingri kahai, layā sorkahaiya century ngasāra kho, ngasā ngasaksei da ot rāsāra kajina. Hikathā kakhao hi ithum apamli rāungshungda ishi Tangkhul Baptist la khokkha sākhavai sāra da sakchangda ot sārākta. Yang, chi khararchan ithumna shāsangkahaina. Hi 21st century akar sangmara chieina chikathā steps chi khuirā kajina. Kha chi 21st century wui first quarter, zingkum magada phangā, achikum paihaoki. Sharuk matili sharuk akha thuihaora, ara sharuk kathum, 75 years vāthuda yang. Chi vākashungra ithum Hi kharei kachungkha mareisālu jina. Pai pai sāra kasā sārai sāra. The century hili arui arui current events shokda khalei hi yanglaga, yang apam kachu, excuse me, kachungkhali shokda khalei hi yanglaga, century hila leisor chingri kahai kaji century mathāthura. Yang athang ishi pastor na seihā sāsangngaira. Arui arui ithum hithāda leilaga hi shong lai sāda khalei. Mi kachungkha theira ajawui thuikahai zingkum kathum mati hiwui alungli. Covid wui rāzang, Russia eina Ukraine wui lai kasā athumna kahāng mi lakh khani lāngda theira ji, lakh kathum lāngda sāzat kahai. Russia eina Ukraine wui lai sāda khalei. Israel eina Palestine wui lai sāda khalei mi lakh kazanai kahaila kathi, preinao san, direct eina naoshinao kachung, kathi chi chang. Ta apam katei kateilila lot khamra chi Africa lila, hi shong hi shong kachungkha leilei. Hi shokda khalei saikora hi kha ithum nawui iwui control li mareimako. Chang, ithumna seihā sāmimana. Nana ina control masāmana. Kha hi control, saikora control sāda khalei chi ithumwui kasā Akhava Varivarana. Ithumwui, ithumna shitsangda khalei Varivara chiya, awui control li leiser, okathui saikora hi chang. Chieina, atam hitharan, ithumna Vareshi sāda, kathāda okthuira khala jiakha, ithumwui shitkasang, faith, chieina okthuiki kajina. Chieina atam hitharan ithumwui shitkasang hila kapiao yangsa. Paulna kahāng thāda Second Corinthians chapter 13 verse 5 li chang, nathumwui shitkasang hi nganingli ramang ningli kha. Kapiao yanglu. Prove yourself. Na khalatta prove sālu. Chang, i shitkasangli leilei, shitkasangli nganinglei kaji chi. Ta chi ithum kapiao khayang atamna. Aja Vareshi kasā hi thāda manglā mirinli thaichamlaga, khumlaga sāki kaji atam maningmana. Kha ithumwui shitkasang hi pangshang ngasakki kaji atam lāhaira da khuiya. Romans 10:17 li hānghai thāda, shitkasang hiya Varivarawui tui kashai lai jiwo. Nang, ithumwui shitkasangwui source chi khangatei eina kharā maningmana, kha Varivarawui tui hina. Nang, hina kharā ko. Jihaokida ithum Varivarawui tui hi ithum thangkachida kapā darkar sāi. Sunday ngathor pung akha khanimang hili church lākāraga, chiwui eina seihā kasā mareirui, Bible kapāla mareiruila, next Sunday li church chithāda pung khani shikha lākāraga, ithum Vareshi sāra jihaosi chi, ithumwui manglā mirin chi chāngkhangai chānghaora, ngazankhangai ngazanhaora. Chieina, kashap eina tangda ithum thangkachida, ishi shimkhurla, ishi kathum mangmana, kachithā sāi chila, ngayā piu jiakha, ishi Psalms 23 hi ningphun eina pāi, kala arui Bible passage akha pāngarum, prayer points share sālaga seihā sāngarum, ringphālāka, kapira shim mainingla ringphāmei chi chang. Atam kashi khamangla quiet time khuishoklaga shimkhur rākasāda, chithāda sākhangarum chi ringphālāka. Nathum shila sāsāra leira da khuiya, kha kali khamak sāzang sākha, chi sāngasakngai. Chi saklāk kahai maningmana. Cho, ara, ishi, masāmose, seihā sāngarumlaga, masāmose da sāpaisera. Bible nao akha, tuipam akha pāngarumlaga, sā chi shimkhur kachivana sāpai. Chithāda chi sāngasakngai. Achon thang ishi Dimapur li ungzang. Shongfa hapta akha kāda chili ungthathaira. Kaje shongfa ngarei minao da mazatpaithuda chang. Ipreiva shi, acheiva shi, achei chui. Kala amei reisang. Ringphālāk. Ashi shimkhur chi thangkachida worship sāi. Ashiwui khokharumra chi singnaida mahao sārhaida, ta phodaina. Shimkhur chi. Fasting ra, kathum mati shi sāhaida hapta chi, thangkha chi iye, matheimada chāthui mangaisa. Ipreiwun, yo na fasting dei da hāng. Ira vai shāchādaina, vai khami rākazangbingna fasting sāchingla da hāng. Ta chithāda okthui khangarok leikap lei, shimli ungraga ra. Thāda shimkhur kachikathāva, chithāda thuklāk eina kasā leiya. Chieina chi, nathumli kachikathā shimkhurna makasā lei, ta family worship. Hithāda hi leingasakngai. Kala James 4:8 li hānghai. Nana Vareli nganaiakha, Varena nali nganaira jida. Nana Varivarāwuili khavā atam chitharan, Varivarāna nali langrokra jino, reciprocate sāra jino, Varivarāna. Kayākha khamathā verse khala chi. Nana Varivarāli vākhanganai atam tharan, Varivarāna nali langnaira jino. Seihā kasā, dang? Seihā kasā. Hi ithum darkar sāi. Ithum hithāda maokthuiakha atam tharan, ithum okathuiwui lamhāngli shimān sārhaora. Aja ithumwui thot hi ngatei hāngngai thot hi lao okthuihaira da. Ara matailāk eina naoshinaobing hi kathāda shokrāra sāmikhala. Ara internet ya atamli ithum manganuilaga mangnotot eina okthuisai. Okathui khi shokli kharar tara matheimada, black and white TV yanglaga. Even Imphal li nangda khi shokli kha mathei jina. Chithāda okathui sāna. Haru hon thotda chi maningmana. Ara USA li khi shokli arui ngarāngda theikapai. Yang, chithāda thotli okthuihaira. Kala ina wukkhanang akhava, naoshinaobingli ithumwui cell phone chi singlaga, langbong mongda chi yanglaga, sāda khalei kachungkha leilui. Ngasharlei ithum, ava avā, awo ayi, ithum Vareshina jiakha mathārāk eina ringchitheiki kaji atam lāhaina. Thāda ningai eina, aming eina sānganaolaga sāakha, ithumwui naongarā, ara azāra vāshimānhaipai, chang. Chieina ithum ot rāsāsa, kala shitkasang mirin chili ringvākahai khavai sāsa, Varena somilanu. Amen. Ithumwui kharing kharakli mihaolaga, Varivarāwui kharinga tuili mihaoda, chālāk kahai atamli, chālāk eina kasatsangmihai chivang, ishiwui paokaphā shokmikahai, Worthemili Khamli ningshi chāngngaira. Kala hāngkahai chiwui athishurda ithumnala, chiwui athishurda ringshap khavai aja zimiksho eina hotnalāksa kaji hi hāngngaina. Ara ithumna kachigat khuikhavai, kachigat laali Carol number 74 hi sāngarumsa kala kachigat seihā hi Shanngamla Leshin ana sāmira. Choir na ningkada Carol number 74 hi sāngarumsa. seihā sāsa. Leikashiya Avā, nali ningshi kachangkhat e. Khangazana, morei kaphunga ithum saikorali, nawui mangāli kayākha makashungmada, morei kaphung matailāk sālala, nawui leikashi hāngkhavai maleimana Varivara. Arui atam rāshungda ithumwui apam hili Varivara nana khipākhalila pokashap pokazāna maleingasakmana Varivara, chiwui vang nali mataimatuida ningshida lei kho. Kala chili langmeida Varivara, ithum saikorali nana somida, ithumwui thangthangwui langphei kazatwui alungli, Varivara nana somida ithumli lan samphang ngasakda, samkaphanga lan chi nawui mangāli phaishoklaga, Avā samkaphang athishurda nali chigatda leiya. Kala kachikathāli, thingphun luivātli, hangkāngguili Varivara nana somihaoda, hanchirai, theishirai, hanting hanraina Varivara nawui mangāli khuirāda lei kho. Kala kachikathāna Varivara, shitei keikhuilaga nawui sokhami samphangda, mayākasangwui alungli samphang kahaina shiteinala Varivara nali chigatda leiya. Kala kachikathāna Varivara hithāda ngachangkhai haoda, nawui mangāli mingailāklala Varivara, mikumowui mirinli marakhali sāngaishunlala, mingailala masākapai atam, machikat kashokra atam kachungkha leiya Varivara. Chithāda ngaphangda khalei mi kachungkhala sangsāra kho. Kha chithā sālala Varivara, mikumo ithumli chiwui vang lumashanmi kha nana pheomilu. Kala khanaowa atamli ithumla mi kashapa mi avāva ngasāngaiya. Kala kachikathāna Varivara machikat rarthumada, ithum maningpam ungtong tingda napāngli horsangda Varivara, nawui phākhavai leida leiakha, nana sāpaimilu da nali chigatda lei. Reikhamataiya Proho, ningshilāka, nawui mangāli khuirā kahaiya ot saikora hi Varivara, nawui Bible li hāngkahai chithāda, kasāsā saikora hi nali tekmatei khavai ngasālu da Varena hāngngaiya. Ithumna chikahaida khalei ot saikora hi Varivara, nali tekmatei khavai ngasāmilāklu. Kala nawui wungram chi reisang kasang mingasaklu da saikora hi ithumli moreiwui eina ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ngathorwui khokharumli sharuk ayur ngateiteida khuimikahai ithum saikorali ningshilāk haira, kala Varivarawui sokhami kahor china atam kachida nathum saikorawui tungli tāshungmichingranu kaji hāngngaiya. Kala hi eina ngasoda, latluida hāngluishitngaiya, aja zimiksho hina VBS wui khanaowa zimiksho sāhaora. Avāva hi rāda khalei khararnaosan ithum saikorali thāda phaningmung sāluishitngaiya. Seihā kasā mamalailākla seihā kasā miluishitlāklu kaji hāngngaiya. Naongarā kachungkha rāzanglākda leiya. Arui thingkha lāngdana VBS chili rāzangda khaleina tang ngateiteida leiya. Chieina saikorana Varivarawui kharinga tui chi mathālāk eina nganākhuida, athumna nganākhuikahai athishurda ringkashapa naongarā vāvā sāshap khavai vang nathumwui seihā kasā hi ningchānglāk haoda ishi Sunday School staff wui shong eina kaokharā kasāna. Arui ithumna khangachang sāda, khangachang nali carol number 231 sāngarumsa, kala khangachangwui seihā hi ithumwui khayāshi kavaiya Associate Pastor Seth Kakuina sāmira. Ithum saikorana khayāshina ningkada carol number 231 li sāngarumsa, ishi choir na thānmira. Varivara nawui kahor chili yaothuingasakmilāklu. Khikhalajila Jishu nawui kathi kashurana jiakha, tangkhamangli mazatluilākmara kaji hi nana hānga. Chiwui vang eina nali zanghaowa da kharingwui kahorli samphangda kahor chili yaothuingasakmilāklu. Apam hili rāda sāki kaji saikora sāchangmihaowa da ningshilāk haira. Ara nana mikahai china maram sāda samphanghaira da ithumli ningkhanganung eina ithumli shiratmiluishitlu. Jishu mingli seihā kasāna. Amen.